Allez, bonjour à tous, mesdames, messieurs, assalamu alaikum. Et voilà, comme, hey, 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 hey. Tu as vu les bidons? Wow. Ɓe waɗi e compresseur. A waɗi e compresseur? Voilà, mes amours, pour une troisième fois, comme vous le constatez, nous sommes en route pour Tolliri, pour réaliser le forage. Hara on tini musiɓɓe piiji ɗin fof kono Allah muuyiri o. Min yewno ka meɗen Tolliri. Malheureusement, min waɗi premier contrat on, ça n'a pas reçu. Min ngini kadi yo min faynti, yo min fuɗɗito contrat goo, min ndaara ɗon kadi, malheureusement, min waɗi han, c'était la même chose, hein. Donc nous avons décidé, pour ne pas continuer à gaspiller l'argent, de faire en sorte, musiɓɓe, comme vous le constatez, ƴettugol mbuuɗi heddiiɗi ɗin, min naɓira ɗum ɗon ka meɗen Tarambaali. Haray je bouge pour Mamou, mi wi ɗo mi yehi Labe. Autant pour moi, ɓay mi yehi, malheureusement, machine mo men, société mo men gollirta on tawi no occupé. Donc, mi woni ton hanki kiɗe, e ɓe ka Fulawa nodditi lan holli wondema Mariam, haray ndiyan woni ko yalti, ndiyan ɗan ɓe haynike ndiyan ɗan, haray e forage goo mo min waɗunoo, tawta vraiment min waawaano continue ko, parce que hari contrat on lannii ɗon. Donc, musiɓɓe, haray ko teddugal e julɓe ɓen fof. Donc, nous avons jugé nécessaire de revenir à nouveau, voir si on peut tenter une troisième chance. Ɗo e min fuɗɗa e Tarambaali, min ara min dartana fayntinɓe ɗo, min ndaara si tawi woni Allah okkay min ɗo ndiyan, musiɓɓe. C'est pourquoi nous sommes là à nouveau. Haray non, je vous dis d'abord à l'avance, hein, c'est une zone, pardon, tawata vraiment no adhésion ɗo. Tawata no metti gollugol muraadu moƴƴude, raison pour laquelle d'ailleurs, c'est la même société. Donc, haray ils ont jugé nécessaire de changer l'opérateur. Haray opérateur on changé, parce que c'est une zone qui est très compliquée à travailler. Indo grand. Nami patron maadi. Ah. Parce que min patron mama, yantataano lan bidonji yeeso hoɓɓe amen ɓe. Menen naa ɗo tumen kala bita otooji amen ɗe. Non, kala koɗo mo men heɓi, ko an ka station mon ɗo. Kala ko men heɓi, ko an ka station mon ɗo. Si men ƴetti ɗo bidonji fii meɗen fokkiti ka Fulawa, no yewti ko réclame alan ɗin bidonji. Non, non, non. Ko ɗum goɗɗo e goɗɗo anndindiranta ka. Saka ɗi ɗo piiji. Faɓɓe. Ko karbiruɗo ɗo? Konti to mbuuɗi moƴƴa. Sa aynike mbuuɗi a kontay. Mi ndaara ñan sifa. Ndaar. Ɗa ndaarude carburant o. A wattanana reçu double ɗo. Wattanay lan double suga oɗo kadi. Suga oɗo. Ok. Ko yawɗa o a fanɗi. C'est elle-même, Mariam Touré. Bon dimanche, menen hay repos men alaa. Bon dimanche. Merci beaucoup. A wiye ɗo travail amen ɗo. Accu tawan gaynaa ɗon, ye. O alaa karbirude woni. Oɗo gayni ka. Awa yo ɓe yaw tun non, ɓe libera piste ɓe yaw. Oui, bonjour, comment allez-vous? Vous allez bien? Voilà, et puis c'est sur la moto que j'ai voyagé sur Labé. Avec la route, c'est impraticable, malheureusement. Mais yehi tawi machine no occupé. Autant pour ɗo ton ko Allah watta ko, parce que haɗen inni jooni en muññondir ka meɗen Tolliri, men ka meɗen toɗe. Kadi ma yawkene ka. Eh, abo sodora ndiyam. Eh, yehi ka Alpha ma ndara so utti magasin makko ni, jooni ma pere tati adana la. Kañum ma on ɗum on o? Manger. Aduna yan, ɗum a pelje ɗe. Gant perje. Est-ce que mo yeeɗe gant? Goɗɗo mo yaade moodi annda kawto. Yaade moodi an no yawn ka saare ɗon ngal fman ɗon yawn. O wanna lan tout facture on. O wanna lan facture. Ah. Ko ton. Sokkono yan sakkan on ɗo. Timmi. Wanna reçu on. Ok, problème ala. Salut, comment allez-vous, Mariam Touré? Non, mon sac, ƴettu sac on jonna moodi an. Ƴettu sac on jonnana lamo min. Eh, no yiɗi négligable. Addanan toso kon kun ɗe, addanan toso kon. Bien. Est-ce que téléphone, ok, arga, c'est bon. Inni yo ɓe yaw ka Alpha Amadou, eh, Lemozi. Jonnu ɓe ɗon ɗum ɗon. Ko Alpha man non? Ari. Bébé, ko honno e? Daga place ton. Ganno woodi. Awa, moodi an no yaali ɗon, nan jonana ganji jelu sept, ganji paire sept. Kañum e pelje, waɗu pelje nayi nan. Wanna lan facture on, hi. Hi. Kaahi ka Alpha Amadou, kaahi. Allo? Paire nayi. Paire nayi peel on, kañum e ɗum ɗa. Wanna lan facture on, hi. O, an jooni bari. Ah, paire, sept paire gants. Wona inde peel nayi. Awa, canɗi. Ɗum wona inde bari. Oɗo. Kere hin, ko honɗum sikkuɗaa? A sikka on kere mo hecci lanni. Ko mbuuɗi o ɓuri lan. Goreejo an ni. On woni goreejo ma? Alpha Amadou. Jaa, ɗum lan yeccu ma. A yeccu on. Ko âge on mo marɗa? Eh? Âge on mo marɗa? Nene, min. J'ai mes 34 ans. Ko honto moto ma? Eh, ay. Way. Ye? Yo 34 ans. Ñoola. 34 ans. Ñoola. Je suis de 90. Il ne faut pas me voir m'arrêter comme ça. Hé, hé. Bacci. Allah laani ni a tawa ni ko 93. Voilà. Accude. Salut mes amours, comment allez-vous? Oɗo kadi ko fuura. Mariam Touré, MBT pour les intimes. Ndaara nan sa yiɗana lan ɗo mboyri, si Allah. Sabu si ɗan o yettaaki en jooni wallahi. Wallahi. Quoi? Wallahi. 430 personnes, je veux voir 1000 personnes en ligne. Je peux juste. Awa jooni so hewti ko a telli lan e ɗum on ɗo. Sannande na e mbuuɗi. Ɗum on. On nane lan 10 000. Ah, ok, lan 10 000. Y a pas de souci. Courage à nous tous. Je suis tout cœur avec nos millions d'abonnés, nos millions d'auditeurs. Déjà, il y a 430 personnes en ligne. Je veux juste voir 1000 personnes en ligne ce matin. Voilà, donc on fonce vers Tolliri. Voilà, on va essayer de voir avec ce nouveau opérateur réellement si on va gagner de l'eau. Parce que nous voulons vraiment donner de l'eau à ce village. Donc on va se démerder pour l'instant, prendre l'argent que nous avons collecté pour Tarambali et réaliser le nouveau forage de Tolliri, enfin, de Tolliri. J'arrive enfin. C'est pas un boulot qui est facile, mais on dit Alhamdulillah. Mi nanaali. Mariam, hoore maa mun kan heɓata. Hoore maa mun min naali heɓata de, kono oɗon anndi tigi ɗi koye tappare tan ka. Alay ko teddugal e mum. On men fokkiti, oɗo na gayni kene. Kanko wata yaade. Ɓe na fala wondude leyɗe fam. Ah, ok, ok, ok. Ene, ko honɗun suuɗaniɗaa ton? Ko honɗun suuɗaniɗaa ton? A alaa gollugol fuy. On wawi argo ƴanta men ɗo bidon, je suis en direct comme ça, oui. Billahi Allah gollude, hakkunde Allah. E on wawi arde ƴanta men bidon. Patron ngal. Voilà, mais yalta ko direct. C'est lui le gérant, c'est lui le gérant. Ta jaɓu nan. Ta jaɓu. Eh, ta mi jaɓu. O ɗo ta jaɓu marama. Eh, ko boss ni de, mo addani lan client bibbi law. Ta mi jaɓu. C'est mon boss depuis hier, il mo soodande lan carburant. Awa, gasi. Ah, ko client, ko client vrai fidèle. Merci beaucoup. Ene Bobo, ko honɗun innanɗaa oya ƴantu men bidonji ɗin? Non, min naa yo ƴantu on de. Ko ɗun waɗani o ƴantu men? So gayni bidonji ɗi, a faamaali, carburant ko men soodi kon hanki. Men waylaali. Jooni no ɓe ka village men fokkiti. Men waɗi ɗum a otoje ɗe woni. Kono anndi lieu mo men woni waɗde golle ɗen. No yoori quoi. Mi anndaa sa faami, no yoori. Patron an, anndi sa hakkunde patron ɓe an ɗiɗo. Hakkunde patron ɓe an ɗiɗo. Et puis mi nodda ma ronka décrocher gol, nodda fii on se passe. Min wona min. Non, na on numéro ɗon, na on numéro ɗon. Ala branche téléphone ko. Mi woli ara mo branche. O, ɗo, ay, ay, mo paani ka. Ay ka. Billahi. Ko numéro ɗiɗo jokki, ara o mo branche. E non, ɗo ko numéro an on ni kadi. O woni suudu. Amene mene yaade ka village. Village ka, awa. Boson, ko boson. Eh. Jooni a faami Bobo ko ɓe explique ma ko programme on ka? Awa. Fii ko mi haala ma ko. Awa. Ka ko ƴetti sakkan on hannde. Ko sengo wonki ngan kinni. Merci. Voilà. Monsieur Ba soodi kaate mum. O sonni moto. Ah, ko moto maɓɓe, moto. No inne to ko moto mo. Ko onon jeyi ɓengu, ko ɓengu jeyi moto, na onon jeyi. Anndi endroit ko min woni waɗde ɗon forage on no metti waɗugol. C'est très compliqué au fait. No satti haa feƴƴiti. C'est la raison. Addi mi nodda ɓe tolliri ɓe nani. Seront surpris tout à l'heure. Batti ɓe innunooɓe muññike, yo men yawto. Ay piiɗi fof ko no Alla muyri o. On to Karim kene, kamɓe ɓe yaata kene. Nde jonna kamɓe wanno forage. Alors, ils ont fini de mettre dans le compresseur ici. C'est rempli. Awa, allons. Mamadou, no yehi kadi honto? Non. Allo, nala ton. Jonnanee lan sonnaaɓe ɓen ɗon. Jooni si tawi woni mi nuli on ɗon, o waawa yottingol. E, ko ɓay lan anndi nde ñande min, hanno mi wanno yito e ɓen ton, kono tawi nulal ngal yottinaaka. Awa, jooni ɗo innane lamɓe ɗo meɗen ka laawol. Min ni, meɗen ka laawol. On anndaano, min ni accee faamondire. Ko taw ñinnu men yo men, ɗon anndi ko ɗum men naɓude? Awa accee fii Alla, min ni yo meɗen ka laawol. Oh, je me demande comment ça s'appelle. Musidɓe, vous voyez combien de fois les choses sont compliquées. Ɗo ni ɓe anndaa ko woni men naɓude kadi. Ɓen nde men yo men accu han janngo kadi men yaha. Ɓe anndaa ko forage ɓe woni naɓude ko kamɓe. Vous avez vu combien de fois les choses sont compliquées sur le terrain? Voilà. Parce que yeejo ɓe yiyoyi ɗum ɗo. Ɓen no jaka ɓe natano accu han janngo. Vous voyez les choses? C'est pas facile. Vraiment. Wallahi. Kono woni nane ɓe ɗawi jokku en. May. Yee. Allahu akbar. C'est que Darna sa ɓay ɗon mboyri mi mahin tun non. Ko minen habbotooɓe ka, onon ƴettee oto on tun men, parce que ɗon anndi no wona woodi ɗo men adotoo waɗde ɗum. Ko kamɓe waɗi forage on, opérateur on change. Aɗa anndi liyo ga? May, kon ɗon ɗon kan nannude ɗum. Eyi, ar waɗ ɗo. Ye? Non. Fiyala ngar na se ɓay mboyo jaɗɗo. Bara ko foññe non ma ɗum yiɗa ngaw, yiɗa. Foññe ma ka. Adios. Ko ɗo faala jattugol muuji am. Allahumma amin. Merci beaucoup. Yetɓe kadi neeɓi. Ɓe njaara. Luanda, Angola, assalamu alaikum. Oui. A noddaali ka butiktooɓe jonna ɓe? Awa, ɓe ko kamɓe wondi to, hi. Non, quelqu'un d'autre n'a pas financé. C'est l'argent de Tarambali obtenu là. Ɓay hari forage maɓɓe on kamɓe timmaali, siwa timmugol. Min inni jooni min compense ɗo, min waɗana ɓe ɗo, parce que déjà, ko ɓe wanno ɗon forage on, ndiyan hari yalti, ko ɓe arta umbutugol ɗum on. Donc c'est ça, o musidɗo. Allons, pardon. A yewtoyay ɗum ko falɗaa ton taw, mahin tun non jooni. Ye? Kono kadi wonɗaa immina, non. Nande a sinen blessi men zoy. Si ko contre mon a sinen blessi na fuy. Problème ala.